Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Bekubhizi ke bethi nani kule weekend uVuyokazi Ncweni ke naye kukhona i-festival ebe part of ebizwa ngoba Sunset Tempo Festival ebebonisa ke na ku-social media wakhe encourage ke abantu bathenge ke namatikiti. I think partnership kunye nabo ke, and then ke sabona ephango buyewafaka ke i-reels ne-pictures wabe emhle ke njengobani mbona apha bemncoma ke abantu bayo asana makancane ukude ngoku. So uba niyakhumbula ikhona ivideo bendikhe ndayenza apho ke uVuyokazi bene meeting with a white guy yayikwi-vlog yakhe. So ndayithatha ke la clip ndathi hey uVuyokazi uthi bene little meeting and akathetha ngayo and akamveza ke nomntu lo ebekwi-meeting yakhe. I wonder if this is not her new man. And then ke bantu bavuyisana naye bayingabe kanti inhle lonto leyo ba yinyani. Then wakhona ke nomntu othi hi guys it's work related. Njengoba benishilo ke bethi nani ba uVuyokazi uye wafaka i-pictures and videos on his social media. Zikhona ke i-pictures aye wazifaka kunye nomfana ke ongumlungu well babini. So kukhona le in particular. Then ke ngoku xa sidibanisa nala meeting ebenayo nalamfana umhlophe kwi-vlog yakhe ndacinga uba I wonder if asinglo work related wethiwe ngomnye phaa ku-comment section yala video yam umhlambi ke babethetha ngento ye-partnership le yale Tempo Festival. But ke nanku ke umfana bethunani afote naye uVuyokazi, but ke i-caption yakhe on Facebook ithi my friends and I had a good time at Sunset Tempo Festival. But then ke ngoku i-friend lena kulomfana lo mlungu abantu ke baqomba I wonder asinglo evelile kwi-vlog. Ayingomntu kaVuyokazi ke ngokulo njengoba evelile apha hey hayi umhlena umfana bethunani. So andiyazi noba ke ngulo waye kunye naye kwi-vlog mhlawumbi ke babethetha ngale partnership. So it was indeed work related. Asiyazi sawubona, time will tell. But anyways uVuyokazi looked great. Hayi stylist sakhe shem siyamnxibisa kakuhle uyafaneleka bantu ke bemncoma kakhulu. Anyways khanitsho ke nina ke banicinga ntoni ngayo yonke lento? Besirongo uVuyokazi hey meeting yomsebenzi not lento ke uMamgobhozi ebeyicingela okanye hayi kungenzeka uba ikhona into hayi umhlena shem umfana lo friend or not. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.